Dadus nasionál ba stock out ai-moruk iha fasilidade saúde menus husi pursentu 15. Daudaun ne'e ospitál no sentru saúde balun kontinua pasa ai-moruk ne'ebé la kompletu ba pasiente, no fó reseitas ba pasiente sira hodi sosa rasik ai-moruk iha klínika privada sira, tanba ai-moruk la iha. Aleinde ai-moruk, multivitamina atu pasa ba pasiente sira iha sentru saúde mós la iha. Maibé Diretór Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu hateten, tuir dadus nasionál, daudaun ne'e stock out ai-moruk iha fasilidade saúde sira menus husi pursentu 15. Ita iha 10%, ita-nia indikadór katak labele menus husi 10% iha fasilidade saúde sira. Rata-rata ita-nia fasilidade balu memang iha stock out iha 9%, 11%, maibé kuandu ita haree ba iha nasionál, seidauk ultrapasa ida. Inherent stock out ne'e saida, maibé ami hanoin, ami muda ona ami-nia termus ida-ne'e. Ami sei la uza ona stock out, ami uza stok disponibilidade. Stok disponibilidade ne'ebé mak ita iha hela atu hodi monitoriza situasaun stok ne'ebé mak iha fasilidade saúde sira hotu-hotu. Ita sei iha, ita bele dehan katak ita iha 90 e tal por cento ne'ebé mak disponivel hela. To'o agora, to'o iha Janeiru ida-ne'e. Iha ida rua ne'ebé maka falta, maibé nia indikadór ka nia, ne'e la ultrapasa. Ita garante primeiru trimestrál, ita sei iha mudansa. Tanba kompras, prosesu kompras, ita iha bele hahú ona iha Janeiru. Aprovizionamentu bele hahú ona iha Janeiru. I kompras adisionál sira bele halo. Hodi hein sasán sira bele tama iha kompras anuál. Ami seidauk simu informasaun ida-ne'e, maibé iha sentru saúde ne'ebé mak parese dala ruma iha kazu barak, entaun sira memang menus stok iha ne'ebá. Maibé ami halo ona koordenasaun interna atu bele pesoál farmásia sira iha sentru saúde iha munisípiu ida sira bele suporta temporariamente, por ezemplu, foti lai husi sentru saúde A, suporta lai kuantidade balu iha sentru saúde C ne'ebé mak iha problema. Ne'e hodi hanesan jestaun interna de'it atu bele responde ba iha situasaun ne'ebá. Maibé nia stok normál, kuandu to'o ita distribui fila fali ba ita-nia sentru saúde sira. Daudaun ne'e Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu prepara ona lista ba kompra medikamentu tinan 2025, tuir pedidu husi ospitál, sentru saúde sira, no pedidu husi espesialista sira hamutuk 436. Orsamentu ne'ebé alokadu ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hodi kompra produtu medikamentu hirak-ne'e hamutuk tokon 13. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.